Well, I think that's a matter for the police. They will conduct their own investigations. But one of the core principles in our system is that everybody is equal under the law and nobody is above the law. L-iktar sena tal-uq sninu li se jibqa' jiftakar l-ex Prinċep Andrew Mountbatten Windsor illum jagħlaq 66 sena fl-istess ġurnata li ġie arrestat mill-Pulizija ta' Thames Valley li qed jinterrogawh fuq allegazzjonijiet li għadda dokumenti sensittivi lil Jeffrey Epstein fi żmien meta Mountbatten Windsor kien il-mibgħut tal-Gvern Ingliż għall-kummerċ. Huwa ġie arrestat mill-Pulizija kmieni dalgħodu f'Sandringham Estate f'Norfolk. Mountbatten Windsor iben ir-Reġina Eliżabetta II tneżża mit-titli kollha minn ħuħ ir-rekallu t-tielet f'Novembru li għadda wara li komplew joħorġu iktar dettalji mill-Epstein Files li poġġew lil dak li darba kien prinċep bl-ogħla privileġġi fin-nofs ta' ċirku maħmuġ ta' traffikar ta' persuni assess. Mibgħuta bħalma kien Mountbatten Windsor huma obbligati ma jagħtux tarif dwar dokumenti sensittivi ta' kummerċ u negozji. Fl-2010 informazzjoni sensittiva kummerċjali ġiet moddija minn Mountbatten Windsor lil Epstein dwar żjarat fil-kapaċità tiegħu bħala mibgħut tal-Gvern Ingliż fil-Vjetnam, Singapore u pajjiżi oħra. Isħab Gris fuq il-Palazz Buckingham illum jixet it-toqol ta' din l-istorja fuq il-familja rjali huwa preċedent fl-istorja tagħhom li laqathom fil-laħam il-ħaj. Ir-rekallu t-tielet fi stqarrija aktar tard mal-ġurnata wara d-dispjaċir tiegħu għall-aħbar tal-arrest ta' ħuħ qal iżda li l-ġustizzja trid titwettaq u tenna li lest jagħti l-appoġġ u l-kooperazzjoni tiegħu f'kull fażi tal-investigazzjoni. Awful to face this, not least because he is sovereign and he is at the head of the national story, the head of the judiciary. He is the person in whose name, ultimately, police constables do their work. And now his brother is a subject of that judicial process. Il-Pulizija dejjin bit-tfittxijiet f'Berkshire u Norfolk u anke fir-Royal Lodge f'Windsor fejn Andrew Mountbatten Windsor għamel żmien twil jgħix.